bien trop loin. On va être dans le milieu, là, 5 pieds. On va descendre juste avec normal. Le derrière nous c'est. Faut bien installer au nord, c'est bon. Tu vas recommencer quoi à partir du rock de la RC91. Ouais, de ça, des longs tailles. Où c'est que les longs tailles sont, là, on va commencer de là. Puis t'as-tu bien évoré l'aiguillage, tout en arrière de toi? Ouais, RC91 c'est en position normale et canacée. Comme c'est 91, normal et canacé. Bon, ben la 841 est bien installée. Good, fait qu'il manque bien colle à tout. Quel trafic? À vitesse 9, travaillons entre CN 88, numéro à Mascouche. On appelle le CPF pour 1650 1250. À vous.
là, vous? OK, parfait. Bon, ce que je vais faire, c'est que dès que j'entends parler du 587, je vous appellerai sur le canal 1. Je vous donnerai le permis dans votre évitement Pointe-aux-Trembles au besoin. Puis là, ce que je vous mets sur ce permis-là, c'est pour le prochain banlieue, là, à vous. Sébastien Fort, il reste à vous. Le permis numéro 95 48 9548 au contremaître Yann mécanisé. Not too far from doing the same. Yeah, no problem there. Keisha. That's good. Coming up here. Bon, mais pas de problème. Donnez-leur ça, puis quand je serai prêt à partir, j'appellerai là. Ok, c'est consentant pour faire livrée, aiguille 3, sans problème. Maintenant, vous travaillez pas. Oui, c'est ça, mais... C'est bon, ceux qui s'amènent avec nous autres, on va les remonter. C'est bon, c'est quoi tu disais, tu vas avoir besoin de spike, Dave, à vous? Ouais, un soir peut-être, à vous. Ok, on va checker voir s'il serait capable de prendre une palette avec son bucket. Sinon, avec la pépine à l'intérieur, on a qu'à envoyer une des deux pépines qui est fourche dans le parc. Ok, ben sinon il n'y a pas de temps, c'est pas grave. S'il m'en manque, je vais l'en chercher. Parfait. On va être bon pour venir à soir, puis